Hello guys, hello Maleni Mandase. For those who are new here, my name is Sake. Please welcome to my channel. If you haven't subscribed yet, please hit the subscribe button to become part of the family. To my returning service, my day ones, welcome back Mandase, welcome back Nenamgel again. Today it's Saturday. Siyaphuma siyelwandle. I-weather yase-Cape Town akutshisi. Ingqalanza andiya noba ithini i-weather, andisayijongi because ndiyoyika. Xa ibetha kwama-41 degrees yo sana, ndive ndibe nexhala, ndisayijonga noyijonga. Ndive ndibe nexhala loba singabulali ilanga. So guys, siyahamba ngoku siya elwandle nomyeni nam siyophola phaa, siyofaka nje iinyawo sibethwe nangama-sea breeze. I hope nizo-enjoya ke Mandase le vlog. I think ndizayivula apha i-vlog ke for this week. Ndizayivula apha. Ndiyanoba izoba spend the day with me or izoba i-vlog. Ndizavula i-vlog, I'm not sure. Mina uyostart imoto ngoku ndisagqibezela nje ukwenza ii-touch-ups mna. Masambeni Mandase. Sendigqibile unxiba i-outfit of the day. Andisatshike sana nayo le weave, andinoba ndithwale i-head yam. Ndithwale yona. Outfit of the day. I got this dress from ndayifumana kwabantu nale dress. Ilokhwe ndayifumana kwam. I got this dress from Edgar's. I think it kwa Edgar's. I-hat kwa Choice Clothing. And then i-flops kwa Old Khaki. So masambeni guys, masambeni sekulindwe mina babhabhayini, masambeni ndizanibona elwandle. I think ndizohamba nani, I'm not sure, but if andihambanga nani ndizanibona phaa elwandle xa sifikayo. Bye. So what this game changer GLP wants is that it helps to aid those who, whatever they do, they can't. So it aids them to help them to lose the weight, because obesity is seen as a chronic condition. Meaning that it's a chronic condition like diabetes, like your high blood pressure, and it's only fair that if it's a chronic condition, yes, I'm not sure. From what I know, right now, it's all imported, because I know that it did come into the picture. There was a shortage when it became popular for weight loss, and people were just grabbing onto it. They were struggling to get it. So now I think we've reached a point of supply, because there's a lot of things that are coming up.
udibene nabo komandi lapha ungahlali. It's just a short way out, but there are consequences to it, so you might choose that. But Hey guys, once again, I'm at Makazi Shopping Center. I'm here to collect my Pepsi parcel. Yeah, when OJE week is too special for me and my sister. So yeah, ndibona abantu ke sana babuka le moto. Asebayijikeleza noma yabo lawe tinale. Khona le moto ile ipake yaphi ecangwa. So yeah, ndilapha ke eMakazi Shopping Center. Ndithumele umyeni nami ke sana. Ndithumele umyeni nami ba ayon collectela because in-laws zami zikwalapha around, so indlela endinxibe ngayo ke sana sithe xa siphuma endlini sathi kuzawuya yena umyeni nami. So sithe sifika sabona imoto ye-brother in-law yam ibhakile apha esenta, so icacile uba uhamba nomama. Inoba ukhaphe umama sana ncedi, sesincedile ke sadecide uba kuzawuya yena. Besiyiqondile phofu, siyiqondile uba singadibana nawo, kanti nyhani sawudibana nabo. So ndilinde umyeni nam. So now I'm waiting for my husband to come back, and then we move to Gardens Bay Beach. Yeah, I think le parcel zayenza ubuya kwam i-unboxing yayo zayenza ubuya kwam endlini, or else if I didn't get a chance today, then I'm gonna do it tomorrow. And zayenza tomorrow. Yeah guys, I hope you guys are still enjoying Abushushu guys, in Cape Town. So yeah guys, masilinde mina nami ke, and then sihambe. Here is my man, my husband. Thank you to my man, thank you. Ngiyabonga. Pos. Udibene nabo yenyanga mapha. Nabo. Uphumela. Nomapha, ngifuna ukukane mbona kodwa ucobe walandela. Ukubonile waya kwaza ku. Bengekho vaya emotweni kodwa ngisho. Waba yedwa. Ukuthi hayi konke ngithenga bibi. Ngithenga ngafaka le kwacha. Suke tops. Very tops. Well long. Mbonile ngihamba. Mbona imoto ngibona bakho.
wayilungiselela kodwa ngoba engasebenzi ngokwela beligcizelela abathuze izibongo engathi basi ekisi thina sizoxa ufuna ukwendela sebenzisa afake indlela ayazi xa unoyishiyela ifowuni yakho ndokuxelela njani Izaphi imali engafika imele akubamba enkosi ma apha ke sana le ndibona ndirekhodi ithuba uyishiyile le fowuni yakho so ndikuxele soze ndikutshele lithi ngeke ngikutshele ithi hayi bosisi ndiyazilungisa yena ithi ndizawuba kude wakale Kuyaqotha. Ewe nditshilo nje ngosengenanto kuyaqotha but hayi noba kumandi abaqotha kakhulu. Body wireless black.
yangu. Chị em bị cái tiền tiền ini lo ban ambil kain ambil kain kasekude nampak picha ni kain mlandelo sisi kain Uzotshintsha ntoni awuphethanga zinto zotshintsha hayi awaqhuba
Yabona abantu manje. Ayisuka. Awanike Ayisuka manje. Ayisuka. afune ndiyozithatha nyami Awunokunotyisa ngeshaki. andizuzitshisa but kaloku abakusenxomeni phambili kodwa khange ndikwazi ulala noma bendinxemile bengazukwazi ukungena bendizokoyika hayi xa uzazi uba uyakwazi uqumba ungasukuwenza Ngizenzela umntu ongaphantsi. hayi bo awungeni ndawo kaloku wena awukwazi uyofundiswa napha uyowaste imali Ndiphuma ngeenyawo zam zamanyani. ezamanyani zibe zamaxokoxoko Ndiphuma ngeenyawo zam zamanyani nyani. funeke ndi-update abantu bam uba ndifikelelwa nje saqubha Uqubhele. Usentu. Faka inyawo. Uqubha. Faka inyawo. ndimanzi nje ndiyomisa ngoku Cekile iloko yakho iyeka. okay sifikile lwandle ude wafaka inyawo usakhe waqubha Iloko yakho iyacika amanzi ubuyoza. ndiyomisa ngoku yayomisa ngoku iloko yam sizohamba sigoduke ya le moto yiTiguan leyalo Hayi, kukhona. ayikendle cela undiphela mengo Started walking, guys. Next to the beach. Started walking next to the beach. Kazingiuza. Abencane. Siyawabona ngale. Esana itoilet salas futhi nasi. Sinasola sathathe walk. Suka pa. What is she? Continue. Continue. What's up? Stop. Easy. Come on, man. Come on, man. Yeah? Das.
hayi nazi indaba zokhahlamba. Zeza. Zeza. Zeza mtana. Yazba? Stand, isn't stand. Zeza mtana. Zeza. Ini zihlangu zakho. Zihlangu zakho ehlabathi. Zihlala njani incakazi kulingana? Hey Bandase, molweni again. Sibuya from a walk. Started a walk enzima, sidiniwe ngokunuda. How do you feel da? Ufila njani kule walk sidodla? Ufila njani? Sinjani? Awudinwanga? Sibuyile ke Bandase kodwa. Siya